pa zaka 19 imene yakhala kuyambira 205 inapangidwa ndithu ndi cholinga, ndipo cholinga chake chinali kutumikira amalawi, makamaka amalawi amene analibe mwayi otakhoza kumveredwa, amalawi amene analibe mwayi otakhoza kudziyankhulira. Zodiak inayesetsa kuti cholinga chake chikhale chimene chocho choti anthu akapeze mwayi otulutsa mawu awo akukhosi, komanso kuti tikhoza kuwafikira powapatsa mauthenga ofunikira ku moyo wa tsiku ndi tsiku. Ndiye kuyambira 205 ndikukhulupirira kuti amalawi eni akhoza kutitsimikizira kuti ifeyo takwanitsa kupanga zimene. Chachikulu chimene tinayikapo mtima kwambiri ndikuzindikira kunena kuti eni akawayiresi ndiwowo omvera, ndipo kuti enafe tinangochitika mwayi kuti tikhoza kukhala ndikumachita zinthu m'malo mwa iwowo. Chimenechi ndi chimene chinatithandizira kwambiri kuti amalawi akhoza kuti dalira. Ndifukwa chake mukuona kuti mpaka pano ndikukhulupirira tukhabe wireless number 1 pa zaka zonsezi zaka 19, si kutamika kapena kuti pali china chilichonse, koma kuti ifeyo timakhulupirira kuti timayenda ndiwo eni aka wireless amene ala Malawi, amene alomvera athu. Ulendo wakhala ovuta munjira zina, kudzera muzachuma, komanso nthawi zina andale kufuna atalowererapo munyengo zina. Komano ifeyo chimene tinalimbikira kwambiri, chimene tikhoza noti tapanga achieve, ndichonena kuti tinayikabe mtima wathu pa chikhazikitso chimene chinalipo pa Zodiak kuti sitizatsamira ku ndale zina zilizonse, ndipo kuti beacon yathu kapena kuti pokhazikika pathu pakakhala pa Malawi eni. Ndiye tapanga zimenezo zaka zonsezi, chifukwa chake mpaka lero tinakakhalabe anthu amene amalawi amafuna atamvera kuna kulikonse. So zachuma yes zativutitsa kuti ma transmission apa ndi apa upeza kuti tikukanika kuti tipange izi, chifukwa china chilichonse nchoti timadalira kunja. Ndiye mwina tikhoza kunena kuti kwakukulu on average tapanga achieve zambiri, tayimirira Malawi ndipo tikupitirira kuyimirira, ndipo kwenye chitsogolo tipitirira kutero. Zisankho kwa ife sizachilendo. Ino mukudziwa titakhala zaka zonsezi tapanga zisankho zambiri, ndipo panafikira ponena kuti ngakhale aboma amene ngakhale dziko linatidalira kuti ifeyo ndi amene tikhale oulutsa osindikizika make kutiyika kuti zisankho izizi amene azinena kuulutsa nkwauza anthu zamalizatsi akhala a Zodiak. Zimenezo takhala tikupanga zaka zonsezi. So zisankho kwa ife si chinthu chachilendo, komabe zisankho zonse zimabwera ndizosiyana-siyana, chifukwa chake tikhoza kutsimikiza pano kuti izinso tikuzikonzekera mmene timakonzekerera, ndipo tikukhulupirira kuti tatumikira Malawi ndi mtima wathu wonse ngati mmene timachitira zaka zonse, kwadziwitsa china chilichonse chimene chikuchitika mosabisa, mosavindikira china chilichonse, koma kuwapatsa zimene zikuchitika ndi mmene zizichitikira, zimene zitipitirira kuchita, ndipo tipanga amalawi atikhulupirira. Mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Mera Henry Kachati wapepesa kwa Malawi chifukwa adati vuto la mafuta agalimoto lomwe lili mdziko muno likhalira atha pofika pano. Polankhula kwa nkhani ku Blantyre, Kachati ati pakadali pano bungweli labweza kale ngongole ya $65 million pa ngongole yokwana $75 million zomwe akuti zithandiza kuti dziko lino ligule mafuta ambiri. Iwo achenjeza kampani za mafuta kuti lilanda maziphaso zawo ngati sizithandiza mavenda kugula mafuta. Alex Banda andisambiri. Koma tipepese kuti chiyembekezo chathu ndi chiyerekezo chathu chimene tidayika zitaphonyapo. Mkulu wa bungwe la Mera Henry Kachati anali ogwetsa nkhope popepesa kwa Malawi pa msonkhano wa nkhani. Zonadi apo tipepese tidayika ndondomeko yonena kuti tikadayitsatira ndipo timayitsatira zikadakhala kuti zonse zayenda tayale mmene tidagwirizanirana zikadathekadi kuti tikwaniritse. Komabe Kachati anatsimikizira Malawi kuti mafuta ayambe kupezeka mdziko muno, komabe sanatchule tsiku lenileni. Izi Kachati anati nkamba kuti akwanitsa kupeza $50 million kuchoka ku banki ya Badea, komanso $15 million kuchokera m'mabanki mdziko muno.
panopo sindingachitonena tsiku lonena kuti mawa kapena mkuja zinthu zonse zikhala zitayera, koma tayika ndondomeko yonena kuti zisatitengere nyengo yayitali. Akataje anafotokozanso kuti malo onse omwetsera mafuta m'maboma tsopano ngoletsedwa kugulitsa mafuta mzigubu makamaka kwa anthu wamba kupatula okhawo omwe amagwira ntchito monga yausodzi pa nyanja. Chiletsochi chikutsatiratu kuletsedwa kwa kugulitsa mafuta mzigubu m'mizinda ikuluikulu ya mdziko muno. Bungwe lamenali lachenjezanso tu ogulitsa mafuta kuti awalanda ziphaso zawo ngati apezeke kuti akugulitsa mafuta mzigubu kapena kuchita upo ndi mavenda omwe akumagula mafutawa pa malo omwetsera mafuta nkumakagulitsa madera ena pa mtengo odula zedi. Iwo ati izi zikusokoneza kuti mafuta adzipezeka anthu nkumakhala nthawi yayitali pa mizere italiitali. Malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. Bungwe la mgwirizano wa maiko la United Nations lapempha boma la Malawi kuti ilike chuma chambiri ndi kukhazikitsa ndondomeko zolimbikitsa achinyamata kutenga gawo pa ntchito za chitukuko ndi chuma. Mkulu wa bungwe la UN mdzikono Rebecca Adadonto wati ngakhale dziko lino lakweza ntchito za umoyo, ulimi, chakudya, mtendere ndi chitetezo ndi maphunziro, siluchita bwino polimbana ndi mavuto okudza ndi okhudza kusintha kwa nyengo kamba kuti achinyamata ambiri akusalidwa. Polankhula dzulo pa bwalo la sukulu ya primary ya Maling'unde ku Lilongwe pa zochitika zokondwerera kuti bungwe la UN lakwanitsa zaka 60 likugwira ntchito zake mdziko muno, Adadonto anatinso nkofunika kulimbikitsa anthu aulumali ndi amayi kukwanitsa zokhumba za miyoyo yawo. Ndi unaona za ubale wa dziko lino ndi maiko akunja Anase Tembo anati boma lichitapo kanthu pa zimene bungwe la United Nations lanena. Ndipo nthambi za bungwe la United Nations zina mwa izo World Food Program, UNICEF, UNFPA zinabzala mitengo pa sukulu ya Maling'unde komanso peka mphatso ku sukulu ya ana aulumali osaona ya Maling'unde School for the Blind and Resource Center. Bungwe lona zomangamanga la NCIC limodzi ndi nthambi ya Coast Malawi alangiza adindo kuti azichita zinthu zawo poyera pa ntchito zomangamanga ndipo pofuna kuthana ndi ziphuphu ndi katangale. Mkulu wa bungweli Engineer Jared Konje wanena izi pa msonkhano ndi nthumwi za bungwe omwe saboma omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa bungwe kuti adziunika bwino ntchito za zomangamanga za boma. Engineer Konje wati kumanga zinthu zopirira pa kusintha kwa nyengo ndikomwe kuli kofunikira masiku ano. Mmene ntchito zomangamanga zikuyendera kapena ma projects amene akuyendera zinthu zizikhala pambalambanda kuti anthu aziziwa kuti zinthu izi zikuyenda bwanji. Koma pophatikiza pamene popo za nyengo zakhala zikusintha ndi mavuto obwera mwazizizi chifukwa cha kusintha kwa nyengo akhala akuchulukirabe m'Malawi muno. Ndi tikufuna kuti pogwira ntchito zomangamangazo tionesesenso kuti tikuganizira za kusintha kwa nyengo kuti zinthu zimene tikumanga zikhale zolimba zoti kukachitika mwina chivomereze zisamagwe, kukachitika mwina kusefukira kwa madzi zinthu zikhale zolimba, anthu asamange malo amene kumasefukira madzi komanso asamange malo onena kuti anapangidwa kuti malo amenewo akhale kosamanga anthu ngati mmapiri, komanso ateteze nthaka, ateteze nkhalango, ateteze chilengedwe. Zimenezozo ndi zimene tikufuna kuti tikambirane, komanso tikakambirana choncho tionesese kuti bungwe lina lililonse likuganizira zimenezozo pogwira ntchito yawo. Mkulu wa bungwe lona za anthu aulumali la Makoda a George Usiwa wati msonkhano ndofunika kwambiri maka kwa anthu aulumali omwe akuti amakhudzidwa kwambiri pa nthawi ya ngozi zokugwa mwadzidzidzi kamba kusintha kwa nyengo. Mkumano wabwino makamaka pamene akuluakulu komanso nthambi zosiyanasiyana zikukambirana nkhani yokhudza kuchita kauniuni mu ntchito za boma zokhudza zomangamanga komanso ntchito zonse zimene zimachitika zokhudza zomangamanga monga kumanga nyumba, kumanga misewu, milatho ndi zina zotero. Mkumano umenewu wagona makamaka pakuti kodi udindo makamaka wa mabungwe omwe saboma komanso magulu anzika pochita kauniuni kumaonetsetsa kuti ntchitozo zikuyenda bwino malingana ndi milingo imene imayikidwa ndi otani.
tsono ife ngati abungwe la Malawi Council for Disability Affairs makoda amene tili bungwe loonetsetsa kuti ufulu wa anthu olumala ukutetezedwa komanso kupita patsogolo ndifosangalala komanso ndifonyadira kuti tili nawo gawo muzokambirana zimenezi makamaka polingalira kuti nkhani yokhudza kufikira nyumba kapena kufikira zomangamanga ndi ufulu wa anthu olumala. Anthu olumala amavutika kwambiri makamaka pamene ngozi zokwama zachitika, makamaka pamene mwina katundu osiyanasiyana waonongeka, nyumba kandi maofesi kandi milatho kandi misewu kumene komanso mukaona muona kuti nkhani zomangamanga nthawi zambiri pamakhala povuta kuti anthu olumala aganiziridwe pamene tikuyika milingo yosiyanasiyana. Tikuona kunena kuti mkumano umene ngwabwino kwambiri chifukwa anthu akhalanso ndi nthawi yolingalira komanso kuzukuta kuti kodi nkhani zimenezi zikuyenera ziyende motani, pozindikira kunena kuti tikamakamba za zomangamanga ndi ufulu ndithu wa munthu olumala kuti afikire kumene. maloya ndoweruza milandu adi loya komanso imwe anawe chiwiri kwa mkulu wa Catholic University of Malawi Associate Professor Ngei Ruth Kanyongolo anali mpangala pa malamulo ndi msalamangwe ya utsogoleri mlangizi wa boma pa zamalamulo athabu chaka Nyirenda, president wa bungwe la maloya Patrick Mpaka ndi president wa bungwe la maloya achizimayi a Chisomo Nyimba Governor ndiye na momwe anayinawo pamwambo oyika m'manda thupi la Kanyongolo. Thupi lawo alika m'manda dzulo mudzi mwace chamba kwa mfumu yakulu kwa njana kuthyolo komwe kwimbira anthu nasonkhana popeka ulemu wawo otsiriza. Kuchoka kuthyolo Luka Beston walemba ripoti. Mlangizi wa boma pa zamalamulo athabu chaka Nyirenda wati dziko lino lataya katakwe pa malamulo. Associate Professor Ngei Ruth Kanyongolo yomwe aphunzitsa maloya ochuluka kuphatikizapo iwo ponena kuti anali osunga mwambo komanso odzilemekeza. President wa bungwe la maloya omwe ndi amayi Chisomo Nyimba Governor wati malemu Kanyongolo anali munthu olimbikira komanso kupititsa ena patsogolo kupatula kuyambitsa bungwe ili mchaka cha 1994 pofuna kupeka mwayi kwa anthu ovutika mdziko lino kupeza chilungamo. Patrick Mpaka, president wa bungwe la maloya na Malawi Law Society, ati mbali ya malamulo mdziko muno komanso maphunziro ati munthu wofunika kwambiri yemwe adathandiza bungwelo kukonza plani yake. Loyayu adabadwa Ngei Ruth Jumbe mchaka cha 1966 ndipo asiya mamuna yemwe anali mphunzitsi wa malamulo a Fidelis H. Kanyongolo komanso mwana mmodzi. Mwana nkhani pano pa Zodiak mundine sibungirizi yambo mukhalipo mwepo. Takulandaniso tone mitu ya nkhani masanano. Ndi bungwe la Save the Children akhazikitsa ndondomeko ya zaka zisanu ya 18 billion kwacha kuti ifikire sukulu za primary zoposa 100 m'maboma a Mchinji ndi Balaka pofuna kulimbikitsa maufulu ana pa maphunziro komanso chitetezo. Ndondomeko yati kwaniritse ndi kuteteza ufulu wa ana tikuma yomwe ikuthandizidwa ndi boma la Norway kudzera ku NORAD ifuna kuonetsa kuti pofika mchaka cha 2028 ana ochuluka kupeza maphunziro apamwamba mosavuta komanso akulanda chitetezo chokwanira posatengera madera omwe akukhala. Uson Henry mbalipotiri. Kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi a Ingrid Marie Markesen ati boma lawo kudzera ku bungwe la NORAD lapereka ndalama zokwana 18 billion kwacha kuti zithandizire kupititsa patsogolo ntchito yoteteza ana komanso mwayi wa maphunziro kwa ana mdziko lino pogwira ntchito limodzi ndi magulu okhudzidwa. Amakesen ati dziko la Norway limayika patsogolo kufunika kotukula komanso kuteteza miyoyo ya ana kuno ku Malawi n'chifukwa chake aganiza zokhazikitsa ndondomeko ya takuma yomwe ndi ya zaka zisanu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Save the Children Dr. Chakufa Muntali anati ndondomekoyi yomwe ikungodziwika kuti tikwaniritse ndi kuteteza maufulu a ana tikuma ikhale kulunjika pa ntchito yolimbana ndi maukwati a ana, nkhanza kwa ana komanso mimba zosakonzekera m'maboma a Mchinji ndi Balaka. Ntchito imeneyi ifeyo ngati Save the Children approach yathu masiku anowa ndi kugwira ntchito kudzera mu mabungwe amene sali aboma komano
amene ndi amalawi momwe maloko NGOs. So tindima ifeyo kwathu ndikupereka ndalama ku mabungwe amene wawa amene azipita pa ground ndikukagwira ntchito yothandiza kuti maufulu ana akutetezedwa ku maufulu awo komanso nkhani ya maphunziro ya ana ikupita patsogolo. Mlembi wamkulu ku nduna yoona zakusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo Dr. Netha Sempere Mgara anati mwazina ndondomekoyi ikufuna kuthetsa mavuto omwe ana maka ochokera mabanja ovutika akhala akukumana nawo. Project imene ikufunitsitsa kuti ithandizire mwanayo kuti asangoona mbali ya maphunziro koma aonetsetsenso kuti mwanayo ndiotetezedwa kuti athe kuphunzira bwinobwino, athe kulowa klasi ndi kumva. Pakadali pano ndondomekoyi ikhala ikugwirika mothandizana ndi mabungwe ena monga Gayo, Janet, Maga, Podgam, Mejin ndi ena ambiri. Kuchokera kuno ku Mchinji m'malo mwa Zodiak, ndine Wilson Henry. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yatolera 70% ndalama zomwe imafuna kuti igwiritse ntchito pogawa matani 39,000 achimanga wa Malawi omwe akusowa chakudya chaka chino. Modzi mwa akuluakulu a nthambi ya Moses Chimphepo wanena izi ku Lilongwe pomwe amaonetsa nkhani chimanga chomwe chili pa ulendo wopita m'madera osiyanasiyana kuchokera ku NFRA. Pakadali pano mkulu wa bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency a George Macheka wati pakadali pano akutulutsa matani pakati pa 15 ndi 20 molingana ndi momwe ikufunira nthambi ya Dodma. Tindipo tili mkulu woona zokonzekera ngozi a Moses Chimphepo wati nthambi imafunikira matani 39,000 achimanga pofika mwezi wa Disemba, ndipo kudzera ku bungwe la World Food Program WFP mabungwe ndi maiko ena athandiza ndi ndalama komanso chakudya. Achimphepo ati nthambi inkafuna itapeza $197 million zothandizira njala chaka chino, koma kufikira pano $148 million ndi zomwe azipeza, zomwe ati zikuwapatsa chikhulupiriro kuti akhala atapeza ndalama zonse pofika mwezi wa Disemba. Iwo aonjezera kuti pogwiritsa ntchito $11.2 million zomwe boma linawapatsa komanso $20 million za banki yayikulu pa dziko lonse agula chimanga chokwanira, ndipo aperekanso mtukula pa khomo m'madera ena malinga ndi momwe linanenera ripoti lokhudza njala. Tinayamba mwezi watha pa district ena ku Southern Region. Panopa tafisefukira ndi Central Region. Maboma onse a Central Region wachakapo. Next week tikuyambaso maboma akumpoto kuti nawonso tiyambira. So tindiyembekezo kuti tikamafika pakati pa mwezi wa November maboma onse Malawi tikhatiyamba tutafika. Mkulu wa bungwe la NFRA a George Macheka wati bungweli lini matani 85,000 achimanga mu nkhokwe zake, ndipo ligulabe china, ndipo maboma onse athandizika kuchokera ku nkhokwe zake monga ku Lilongwe. Mosemu mukupita chimanga komanso ngati mu Lilongwe muno tinalandiranso mpunga umene unachokera ku India nakonso tawuyamba kugawa so mu Lilongwe m'midzimu, komanso ndimafunanso tilongoso kuti pakali panopo tikugawa pafupi dziko lonse. Nthambi akuti igawa chimanga ndi mpunga m'maboma onse komanso ndalama za mtukula pa khomo komwe zikufunikira kutero. Ndine Western Good ku Lilongwe. Tsopano tunopo nkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo wa Sungwana ya Scorchers yatuluka mu mpikisano wa Kosafa potsatira kugonja ndi Zambia ndi zigoli ziwiri kwa adu mndime ya semi-finals pa bwalo la Wolfson mdziko wa South Africa. Zigoli za Ochumba Lubanji ndi Freedom Koma ndi zomwe zatengera Zambia ndi kundime yotsiriza ya mpikisano ndi kuphaso maloto a timu ya dziko lino oteteza watswiri wa chikhochi chomwe inatenga mchaka cha 2023. Phunzitsi wa Scorchers za Love Mofaziri wa osewera ake atayamipata yambiri yomwe anakatha kupeza zigoli, koma wayamikira Sungwana wakamba kufika mndime yotsiriza mpikisanowo. Vomereze kuti taluza ndimene makhalira mpira palibe yondiso tingalire lile kuti amawa ndikuja kubwereranso wambiri omene, komano chimene ndinganencho kuti semene timayembekezera kutenga ndi kumene tachokerako until first half limene tinamenya bwino mwina sona kati nakotheka tinatha kupeza chizigoli first half, komano tinapita second half panali vuto lilonse kwa ife kungakumbusa madera ena omwe tikathokera bwino first half kuti apitirize second half, komano mukuona Zambia within a minute or two anapeza chigoli. Now chigoli chichina chazipangisa so kwambiri maplayers nkati mwina kufowa chifo site mayembekezera iwo anzatu amkati musama mayembekezo chigoli chikabwera ndi chigoli chabwera fine
timwembese tumake tinako kati musadandaula tene nthawi ikanalipobe tiliso muganizo limweke tibweza chigoli kubwasa chigoli chinaso choliso mwina chofoka aso choliso sitimayembeza chikachiya mwina communication pakati mama defenders ndikukipa sinali bwino ndinosangala ife kuti ziwiri zitatu zimene makati kuti makumbuse kumalibisa mtima asonyeza chiti kuti ndolimba acha kuzalimba titakhala kuti mwina maderena takonzapo mwina maderena makwati wabwino bwino ndinapangira mwina make first half mwina tikupewekerabe pang'ono kuchoka kusogolo kwathu kuti tiyene kukhoza kwabwino bwino patsogolo pano tiyena khala kuti nali timu yonse full house mwina china chake apo sikena tani sikena chitika choterechi ndayamikira kwambiri chifukwa kuti alimba mtima anazayimira dziko lathu la Malawi. munkhani zina anthu oponya voti ku Botswana kwa nthawi yoyamba achotsa pa mpando chipani cholamulira chomwe chakhala pa udindowo kwa nthawi itali. Chipani cha Botswana Democratic Party BDP chomwe chalamulira kuyambira pomwe dzikolo lidalandira ufulu odzilamulira mchaka cha 1966 chapata mpando umodzi wokha wa nyumba ya malamulo. Zikuoneka kuti tsopano mgwirizano wazipani Umbrella for Democratic Change UDC ndomwe uyambe kulamulira dziko la Botswana. President Mokwetsi Masisi wavomereza kugonja ponena kuti zikuoneka kuti chipani chake chalephera kwambiri pa chisankho cha lachitatu ngakhale BDP inathandiza kutukula dziko la Botswana kulowa pasi kwa chuma posayidwa apa ndi kusowa kwa ntchito mokochepetsa mphamvu za chipanichi. Tikatereso tatsiriza zomwe nazo matisanasiyane nayi.